Промышленнон районы тӕрхондон абон уынаффӕ рахаста фӕндзай ӕртӕаздзыд педофил Сергей Великсаровӕн. Фыдмитӕ кодта дыууӕ гыццыл чызгӕн. Иуыл дзы цӕуы аст азы, иннӕуыл та 14. Уыдысты йӕ бинойнаджы чызджытӕ. Арӕх-иу сӕ надта, тыхмитӕ та сын кодта ӕртӕ азы. Сӕ хӕдзары цары та-иу байтыдта гӕны къудзитӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ фыдмитӕ арӕхдӕр кодта дымджынӕй. Хъыгагӕн, цӕстдарӕг нӕ уыди ацы хъуыддагмӕ. Бинонтӕ уыдысты социалон ӕгъдауӕй цӕст дарын кӕмӕ хъуыд, ахӕмтӕ. Мад не ххӕссыди ӕхсӕз сывӕллоныл иунӕгӕй. Йӕ ницӕййаг цардӕмбал ахӕм митӕ кӕндзӕн, уымӕн та ӕнхъӕл нӕ уыдис. Райсомӕй изӕрмӕ кодта кусгӕ, хӕдзармӕ-иу куы бафтыди, уӕддӕр-иу ницӕуыл фӕдызӕрдыг. Чызджытӕ сныхас кӕнын дӕр нӕ уӕндыдысты, тӕрсгӕ дзы кодтой. Лӕг сӕм ӕртхъирӕн кодта, уӕ мады уын амардзынӕн, зӕгъгӕ, исты куы зӕгъат, уӕд. Иу бон та уыцы куыдзы тугӕй ӕхсад гыццыл чызджытӕй кӕмӕдӕр куы бахъавыд, уӕд сӕ хистӕр хотӕй иу баййӕфта. Йӕ фӕдисмӕ сыхӕгтӕ ӕрбалыгъдысты ӕмӕ уыцы бон рабӕрӕг хъуыддаг. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн ахӕм тыхмитӕ чи кодта, уый разынд лӕгмарӕг дӕр. Ахӕстоны фӕбадти дӕс азӕй фылдӕр, ӕмӕ та йӕ ногӕй абон уырдӕм арвыстой, ацы хатт 18 азмӕ. Абон ын аккагӕн тӕрхон куы рахастой, уӕд йӕ мидбылты ӕнӕзонд худтытӕ кодта. На основании частей 3 4 статьи 69 УК РФ по совокупности преступлений путем частичного сложения наказания окончательно Великсаров Сергей Александрович назначить наказание в виде лишения свободы сроком 18 лет с отбыванием наказания в исправительной колонии особого режима с ограничением свободы сроком в 1 год 6 месяцев на основании пункта Д части 1 статьи 97 УК РФ и пунктом А части 1 статьи 99 УК РФ назначить Великсарова Сергея Александровича принудительную меру медицинского характера в виде принудительного наблюдения и лечения врача-психиатра в амбулаторных условиях. Срок наказания Великсарова Сергея Александровича осуществлять 18 января 2018 года. За честь срок наказания время содержания его под стражей с 11 июля 2016 года по 18 января 2018 года. Меру пресечения Великсарова Сергея Александровича заключение под стражей до вступления приговора в законную силу оставить без изменения.